Dale. Estamos aquí en vivo, vamos compartiendo. Contra los casos que es lo que se está viendo allá. Ocasio, ¿dónde está Ocasio? Hola allá, en Fairlane. ¿Dónde está? Ocasio, ¿qué es lo que se está moviendo? Me dice Alex, para que le hable por el video aquí. Ay, me ¿Qué se está asusta. moviendo? Sí. La unción del hot dog. La unción del hot dog. Hoy no es de la patita. ¿Cómo es? ¿Cómo es? Te comiste 3. Y lo que falta. La unción de la glotonería. Esa no me gusta mucho, pero... Ay, no. Ale fue que me mandó a grabar. ¿está la gente por ahí? Yo no soy bueno para entrevistar gente. No. Ángel. Yo no me gusta salir en video. ¿Qué hablamos, Ángel? ¿Qué hablamos? ¿Ah? ¿Qué hablamos? No, muchacho, no, quítame eso. Está bien. Are you hungry now? ¿Estás haciendo comida? Esa nana. Ay, chigüí, jamón, queso, completo. Estamos aquí la pastora con los nenes, con los nietos. Para mañana le hice fried. Aquí está el canasto, que jugamos aquí de vez en cuando. Las luces que molestan un poco, pero este es el building donde estamos viviendo. Estamos compartiendo como hermanos en la fe en Cristo, la iglesia. Algunos hermanos, no están todos, pero este es el building donde nosotros vivimos. Este es el parking. Yes. I'm recording. I'm recording everything. I'm talking to send it to everybody. Este es el nieto de la pastora Aleida. Está feliz porque estamos celebrando un día antes del Día del Trabajador. Y aquí es donde nosotros vivimos. Bien. La escalera, una escalera para arriba. Hay un apartamento arriba, 2, 3 en el otro lado. Abajo, este es el apartamento de la pastora. El mío está allá al lado. El novio entra ahora para allá. Y aquí estamos disfrutando en armonía como hermanos en la fe. Cumpliendo la palabra. Mira cuán bueno y cuán delicioso es habitar los hermanos juntos en armonía. Y hasta aquí el video.